Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken. Sedaya pulo-pulo Sabil Taubah yang alhamdulillah malam ini pada hadir untuk mengikuti Maulid Akbar yang diadakan oleh Mas Ikan dan teman-teman ingkang kawula mulyakaken Mbah Nyai Lailatul Walidah lan sedaya sesepuh para ini sepuh sedaya bolo-bolo ingkang sami inggil milai para kiai, para tokoh, para pejabat, wonten polisi, wonten TNI, wonten para donatur, wonten sing kafir barang niku. Iki mulyane awakmu. Yo kanca kula kek cilik niku. Gak gelem-gelem login dengan alasan awake dhewe iki padha Gus mek beda nabi. Kok iso beda nabi iki piye? Aku iki percaya mek nabimu, awakmu gak percaya mek nabiku. Berarti kanca kula kek cilik betul iki panggah ngoten niku. Lan kula yakin mboten nyumbang acara ini. Yakin kula. Lek modele tetep koyo zaman sing dadi kancaku piye, jelas gak nyumbang. Lah iya kok alhamdulillah dalu menika kula saged saring-saring estu kula niku wong Salawangsul bercita-cita. Kula niku pengen dugi di Sabil Taubah, tapi bukan dalam rangka pengen isi, bukan. Saya itu hanya pengen merasakan sebetulnya bagaimana suasana, bagaimana perjuangan, bagaimana cara untuk menunjukkan rasa cintanya kepada majelis ini dengan kemudian berbondong-bondong berdesakan bahkan sampai noto tikar, noto sajadah mengklaim tempat ini adalah milik keluarga ini dan lain sebagainya. Kok pengen ngerasain model itu? Karena siapa tahu hanya dengan kemudian kita berdesakan untuk mendekat terhadap orang yang kita cintai, yang kita anggap benar, yang kita anggap baik, kemudian menjadi satu catatan tersendiri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kalau aku pengen orang-orang teko terus ambil logo khususnya yang bisa wet sekon. Lah tenan asli ya. Aku ngerasa ini ya, bolo-bolo ST gue. Kalau ngerti bolo ST ini gue sebetulnya langsung ketemu betul itu tadi siang ketika saya perjalanan ke Surabaya. Ke arah Surabaya saya sempat bertemu dengan rombongannya Mas Idan, mungkin di sekitar selatan alun-alun. Kalau dibisikan oleh bolo-bolo nih, ini rombongannya Mas Idan Gus. Setelah masuk ke perempatan alun-alun itu bawa rombongan dus-dus orang tulisannya ST Nyal. Aku bahagia ya Allah, luar biasa. Mungkin esok kepenakan kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa teman. Kalau ini betul-betul kalau itu pun nanti saja ngaji dan begini. Mungkin beberapa tahun yang lalu sebelum pandemi kalau nanti begini kantor tiba-tiba dipunyai. Kok jero gak diceluk punyai ngoten kula ogah kula. Astu, apa maneh sing nyeluk mek Mas Iqdal. Kancane Roni lho Pak, gak menghasilkan sama sekali ya. Belas
Tapi akhir-akhir gak delok Mas Tigdan mulai loman, mulai ganti iki mau yo dum-dum wis. Berarti gak ketularan Roni. Aku wedi banget mergo wong kuwi gak bakal cedhek ambek pangeran. Bahkan cedhek ambek kaulane pangeran kalau punya watak model kaya Roni bakhil ngoten niku. Lho saestu niku. Dawuh Mbah Nabi Isa, ini khusus Roni sing diakoni nabine iki malah. Mbah Nabi Isa niku jelas konkret dawuh, "Majabalallahu waliyan illa 'ala sakha wa husnil khuluq." Iki nabimu. Iku dawuh, tidak ada satupun kekasih Tuhan yang kemudian punya watak kayak kamu bakhil begitu, gak ada. Ini nabimu yang juga kita imani bersama, yang juga kita harapkan syafaat dan pertolongannya. Agus gregetan aku. Bonus kayak nyapo ini banglinya apa ya wis lah. Tapi muga-muga barokah maulid nang Sabili Taubah. Muga-muga terus Roni terus malah pengen kaya sampean kabeh. Aminono. Dongak nek gak ngami bocah, bayar ora ngamini ora gak. Jen greget nek tenan. Alhamdulillah. Aja wae tanda-tanda. Niku kok mboten bola kula mboten wani iki ya. Kalten niku kanca kecilik tadi. Kecilik. Wong tekni yo gaya-gayanan, nyeluk bapak kula niku yo abah. Gaya-gayanan tenan deh. Jian, anak kiai kok model ngene. Lho tenan. Kula niku nate suatu ketika wonten acara iki sik bahas Roni nae pegel sih ana. Suatu ketika ana acara apa aku lali. Gua ya kayanan deh. Cononan wapi klambian takwa. Klambian koko niku lho, mboten jenengan Gus mboten. Mboten klambian enten klambi jenenge koko. Mboten namung jenengan tok koko niku. Ana wae klambi takwa, kopiahan tulisannya Nahdlatul Ulama. Batinku, aku batin tok jian kayak cahya. Ya iya batin tok. Bocah gitu. Kita NU Gus. Aku batin duh umate bahayai ana semua ngene gila ilaha illallah. Dadi nek umate bahayai bahkan umate bahkan Nabi modele kaya apa istilah bocah-bocah jenenge? Garangan. Aku malah entuk anyar maneh niku wae. Pak Tato itu jenenge Apen. Agus banyak garangan wati. Iki apa neh? Ono santri, ono garangan. Bayah badan kok iki ono ae badan iku. Wis muga-muga kuwabe untuk syafaat Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tenan. Maulid niki muga-muga estu dados tombo kagem kula lan panjenengan sedaya. Moga-moga semua permasalahan kita, rasa sedih, rasa sakit yang kita rasakan, kemudian kesulitan-kesulitan yang menghampiri kita, moga-moga bi barakatis sholawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, moga-moga awake dhewe kabeh diparingi padang. Tenang mawon. Wong kula niku nggih. Kula niku ket mau niku sajane. Kula ket asar niku pun ngengken lari-lari. Iku WA-an niku Pak Tato. Aku gak usah tekan kono. Sebab aku kesel banget peng pindone. Lungguh bareng saudara Ikdam. Kui menghancurkan paradigma yang selama ini kita bangun. Jadi, salah satunya itu. Jadi ada beberapa orang itu yang memang memiliki mental yang cukup, memiliki kesiapan yang cukup untuk kemudian mendapatkan perlakuan model kaya awakmu ngono kuwi. Barokah bocah-bocah iku ngerti aku gara-gara saudara Idam. Penak-penake pedahan mau dibengoki wong. Lah iki sing selawas iki gak tau aku. Gos. Mandek.
bos. Aku batin, iki nek ora santri saudara hitam kene. Yo, batin. Sampai suatu ketika kula niku nate teng Wonogiri. Wonten acara napa nggih supe kula, nggih selawatan napa-napa supe kula. Niku ana bocah gawe kaos singlet ngono. Lanang nggih katokan cekak semire kuwi sing separo kuwi abang, semu coklat ngono. Sing separo kuwi mbuh apa warnane gak patek jelas mergo rada peteng. Numpak Tosa. Sak rombongan modele ngono kuwi kabeh. Diinggirne lah. Kanten kula badhe lewat niku diinggirne. Oh, langsung kos. Aku santrimu kos. Bayo nyapati model ngene iki jelas suwi ya niku. Aduh ya. Wis iki ben urusane saudara Idam model ngene. Jelas ngrepoti, gak ngrejekeni. Iki sampe saudara Idam iki jelas iki ya. Alhamdulillah, tapi tenang mawon. Awake dhewe niki sami mawon. Kula niku duka gadah keyakinan penuh bahwa bolo-bolo sing kemudian dianggap sebelah mata oleh banyak orang, dianggap bahwa mereka adalah orang yang belum sesuai tatanan-tatanan yang dibayangkan oleh banyak orang, bahkan oleh banyak tokoh. Kayak terus jenengan niku gak pikir-pikir jauh lebih mudah melalui hisabnya Allah Subhanahu wa taala daripada kita-kita yang sok-sokan atau bahkan dianggap baik. Apa Pak kuwi ngeden-ngedeni awakmu? Oh. Nggih, mugi-mugi mboten napa-napa lah. Atasi dulu, Pak. Gerakan ngeten. Dulu ada salah satu ulama kita, namanya adalah Bishr Al-Hafi. Wis ora usah dadak, iku sapa omahe ndi? Kabeh ngadi luwih ndine, gak usah ngono tok ae. Semalah butek kowe ngono. Dulu ada seorang ulama top namanya Bishr Al-Hafi. Kemudian beliau bertemu dengan santri modelnya kayak sampean ini. Beliau cara redaksi ini Ata Bishron rajulun sakron. Satu ketika Kiai Bishr itu bertemu dengan laki-laki yang lagi mabuk berat. Kadelo awakmu ning ngarep iki sahabat men depan. Yo cek kadang-kadang lah. Tapi yo kalau dawe Mas Ikram mau hop. Ono santri mendem cetuk kiai top, kiai populer, kiai hebat namanya Bishr Al-Hafi. Faja'ala yuqabbiluhu. Kemudian aman Pak, bahagia malah ada kegiatan. Tidak apa-apa. Bon, diatasi dulu. Aman ya? Aman, oke. Tahu-tahu pemabuk tadi, tahu-tahu langsung maksa pengen sungkem gak Kiai Bishr. Dicucuk. Sak nemen-nemen itu, wolak-walik lah so awakmu. Dan itu wajar. Kadang ada beberapa orang kemudian mengatakan bahwa nyapa toh sungkem kiai kok sampai koyo ngono. Sungkem wong salih kok sampai koyo ngono. Loh itu memang begitu. At-tamalluk itu kulluhu madhmum kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tamalluk itu adalah satu ekspresi rasa cinta, rasa merendahkan diri yang melewati batas. Itu semuanya tidak baik kata Rasulullah illa fi talabil ilmi, kecuali babakan ngaji, Pak. Kecuali hubungan antara murid dan guru. Di luar itu semuanya nggak baik. Pakade tak mendemai sadar iki kiai, dicucuk tenang. Singkat cerita, kemudian ketika berpisah,
Falamma walla dzalika rajul tawarat aina bisyar. Iki mumpung aku cilik lagi. Falamma walla dzalika rajul tawarat aina bisyar. Ketika kemudian laki-laki itu berpisah, pemabuk tadi itu memisahkan diri. Kamane cok awakmu wis ngedoh saka Mas Ikdam. Tahu-tahu air mata Bishr al-Hafi itu keluar dengan derasnya. Wa qal rajulun ahabba rajulan fillah ala khairin tawahhamahu. Ini ada seseorang mencintai orang lain karena Allah, hanya karena perasaan, hanya karena dugaan bahwa yang dia cintai adalah orang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jenengan nganggep Mas Ikdam, nganggep kiai siapapun, kula dan lain sebagainya, mesti nganggep iki wong apik, iki wong solih, iki kiai, iki gus tenan, iki wong ahli ibadah, iki wong ahli jamaah, iki wong ahli sholawatan, iki wong ahli wiridan. Ala khairin tawahamahu, itu semua hanya dugaan sampean semua. Aslinya podo wae mek masalah awakmu dengan tataknya ngetok negaranganmu, sedangkan kita kemudian jaga diri untuk kemudian rada pantes lah cara diceluk kiai kira-kira ngono. Asline padha wae. Utawa sitoke konangan sitoke ora ngono to. Asline padha wae. Awakmu dolan misalnya ndelok dangdutan apa nyapa, sajane Ikdam yo pengen. Banyak hal yang membuat dia enggak datang. Iki engko terus jamaahku mlayu piye? Iki engko lek bojoku ngamuk piye? Kayak ibu-ibu tadi mengatakan bahwa hanya Mas Ikdam dan Safiri Taubah yang tidak menyakitinya, itu coba kita cross check ning siapa itu namanya ning Nela itu. Coba tanyakan orang yang paling dekat, karena hanya orang yang paling dekat dengan kita, orang yang paling kita cintai, yang punya kemampuan menyakiti kita dengan sekuat-kuatnya. Sampean omahe Banyuwangi, sampean omahe Brebes, ya mesti ae gak tau cetuk ngerti-ngerti mek. Gus Ikdam ya Allah, Padang tok. Ya mesti ae takok ning Nila. Bagaimana saudara Ikdam sejatinya? Ya takok ning Nila kuwi. Allah khairin tawahamahu. Kemudian beliau teruskan, la'alal muhib qad naja wal mahbub la yadri halahu. Atau ada beberapa yang lebih pas lagi, la yudra halu. Sangat mungkin kemudian jenengan-jenengan yang mencintai Mas Ikdam karena Allah Subhanahu wa taala, karena pengen berubah pelan-pelan untuk menjadi orang yang lebih baik di sisi Allah, jenengan kabeh selamat, kemudian kula wong-wong semua anggap api-api Mas Ikdam kaya kiai-kiai yang lain jelunguk mergo terlalu bangga ketika beliau anggap ketika panjenengan semua anggap ini adalah orang yang baik dan benar. Artinya sampean sehari ini mendengarkan omongan saya, mendengarkan dawuh-dawuh dari siapapun kiai yang tadi sudah menyampaikan nasihatnya, sangat punya potensi kemudian sampean itu lolos luwih cepat daripada kita-kita yang kemudian dihisab lebih panjang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin banget, tapi tenang. Mungkin awake dhewe umat bahkan Nabi yang hari ini malam ini kemudian kita bacakan riwayat sirah perjalanannya. Ini bulan-bulan ulang tahun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asbu model biyae pancen awak dhewe kabeh pancen jatah selamat. Positif kuwi, tenang ae wis ora usah kok cilik ati opo piye. Wes tenang ae. Makane kula niku lek ana kiai-kiai rada gua lah kewenceng kadang-kadang kula nggih mboten patek setuju kula niku. Saestu niku. Mergo kadang-kadang lek kekencengen niku aku wedi terus aku yo kena pisan. Nah, itu piye wong kelakuane yo padha. Nggih. Lagian hampir semua kiai, hampir semua santri mesti kalau sudah agak senior dia baca kitab namanya Hikam. Meh kabeh santri mesti tahu maca kitab Hikam. Di mana Syekh Abdul Hasan As-Sadili ditulis oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Oh, sama ilang-ilang lah butuh kowe. Soale ngono ta iki. Syekh Abdul Hasan As-Sadili, lek Thariqah Sadili tau krungu kowe.
Belum, ya wis apa-apa. Ono ning donya jenenge thariqah syadziliyah. Artinya cara kita mendekat kepada Allah melalui beberapa hal-hal yang dibangun, yang ditulis, yang digubah oleh Al-Imam Abil Hasan Asy-Syadzili rahimahullahu taala. Beliau mengatakan bahwa orang yang pengen nang donya iku gak ono wong maksiat. Wong sing duwe cita-cita nang donya iku gak ono maksiat. Itu berarti qad ahabba alla yadhhara maghfiratullah subhanahu wa ta'ala. Dia adalah orang yang pengen Allah tidak tampak maghfirahnya, tidak tampak betapa maha ampunnya beliau. Sebanyak apapun dosa kita, itu sangat punya potensi untuk kemudian diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan dia juga tidak pengen syafaat Rasulullah ini bekerja dengan baik. Bahkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu sempat mengatakan, kak iling-iling hadis modelnya ini pancen kak iling-iling dan tidak pernah lupa dari otak saya. Walladzi nafsi biyadi, ini kata Rasulullah, walladzi nafsi biyadi lau lam tuznibu la dhahaballahu bikum wa la ja'a biqaumin yuznibuna fayastaghfiruna Allah fayaghfiru lahum. Demi Allah, ini jere kanjeng Nabi. Demi Allah, lamun awakmu kabeh dadi wong saleh kabeh, dadi wong apik kabeh, ahli jamaah kabeh, wong apik kabeh, gak ono sing maksiat blas, la zahaballahu bikum. Pasti belita akan diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Beli kok amin gitu ya. Diselesaikan itu artinya belita ini akan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kabeh langsung dipateni secara massal kali pangeran. Dan kemudian didatangkan garangan-garangan yang istiqomah melakukan dosa tapi juga telaten untuk meminta ampun kepada Allah. Pada akhirnya dia akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Artine wong akeh dosane kaya kita yo enek gunane ning donya, Pak. Dadi ojo. Ini penting untuk menunjukkan bahwa Allah masih memiliki ampunan yang sangat luas bagi kita semua. Tapi ya ingat, Abu Bakar As-Siddiq sebagai sahabat terbaik Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan bahwa Innallaha yaghfiru al-kaba'ir fala tayasu. Allah Subhanahu wa taala itu mengampuni dosa-dosa besar. Dosa-dosa besar. Kamu jangan sekali-kali putus asa untuk mendekat kepadanya. Tapi wa yu'adzibu as-saghair fala taghtaru. Tapi Allah juga punya hak untuk menyiksa kita hanya karena kesalahan-kesalahan kecil. Maka jangan kemudian kamu merasa aman dan nyaman. Artinya itu tengah-tengah lah. Kadang-kadang nek ono orkesan wong jenenge Agustusan ya ndelok. Tapi nek wayah maulidan teko ngarep dhewe ngoyo. Ngoyo iku penting. Ngoyo supaya supaya lungguh ning ngarep iku rada penting. Karena untuk membuktikan bahwa aku gak mek orkesan tok lho ngoyo kuwi. Aku maulidan ya ngoyo. Kama takhadha adzamba wal aud ilaihi hirfatan fattakhidit taubah wal aud ilaiha hirfatan. Sebagaimana kita ini semangat ketika melakukan hal-hal yang kurang baik, harusnya kita lebih semangat ketika melakukan hal-hal yang baik. Lamun awakmu budal saka Banyuwangi, rene sowan lamun awakmu budal saka Banyuwangi ning Surabaya misale, pengen delok sapa artis sapa misale, Deni Caknan misale, utawa sapa sing tau rene Wameng sapa sing Asmara. Happy Asmara misalnya dengan kecepatan 70 km per jam, tolong untuk datang di Sabili Taubah usahakan 80 km per jam. Nah, kira-kira begitu lah kira-kira. Iku contohnya ngono kuwi, ya pancen kudu ngono kuwi. Orang itu gak usah sok hebat, gak usah sok baik atau bagaimana. Makanya aku jane mau untuk sedih nyawa awakmu gaya-gayanan nggih klambi takwa, nggih klambi. Lah, aku batin. Ini bukan kamu, paham gak ya? Iku kayak nyapa awakmu gawe wah kopiahan kaji. Ya semoga-moga kabeh do iso kaji. Gini loh, Islam itu tidak ditentukan oleh kostum, Pak. Islam itu sama sekali tidak ditentukan oleh kostum. Kita ini hanya diperintahkan untuk memakai yang lain. Kam
mim mubayyid li siyabi mudannis li dini. Kata Abi Ubaidah Ibnu Jarrah. Terus tansel gak tau krungu neh awakmu. La ilaha illallah. Tapi kamu kok iki ceritani di antara sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dijamin masuk surga. Itu salah satunya yaitu Abi Ubaidah, Aminu hadhil ummah, orang yang paling bisa dipercaya dari umat ini. Beliau mengatakan, kam mim mubayyid li siyabi mudannis li dini. Banyak sekali loh orang yang pakai pakaian-pakaian bersih, orang yang pakai pakaian-pakaian sopan, tapi kelakuannya merusak agama ini. Oh betul jadi ibu. Ya terserah sama lagu. Tapi pancen ngono kuwi. Kam mim mukrimin nafsahu wa huwa laha muhin. Banyak orang yang pengen mengangkat harkat dirinya, padahal kelakuannya jelas membuat dia rendah di mata siapapun, apalagi di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya beliau meneruskan wasiatnya, badiru as-sayyi'at al-qadimat, bolo-bolo STKB. ST itu apa singkatannya? Sabilut taubah, sabilut taubah. Muga-muga ndadekne awakmu ST sing santri nyel, santri tenan. Muga-muga awakmu kabeh dadi santrine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat jalur Mas Ikdam lan para masyayikh para kiai. Dawe Abi Ubaidah beliau mengatakan bahwa badiru as-sayyi'at al-qadimat bil hasanat al-hadisat. Sudahlah, kita semua ini boleh awet, boleh rusak, boleh bermasalah di masa lalu. Tapi tolong pelan-pelan berubah ke arah yang lebih baik, ke arah yang lebih positif. Sampeyan biyen gak tahu sholat misalnya, tenang Pak. Sudah mulai latih, wah malah gua ya mau kulo saniki Gus, bukan hanya sholat fardu, kulo pun tahajud, bahkan kulo saniki pun wiridan. Ya, aku langsung tersewinggung aku kok gak tahu ya, aku langsung nengatiku langsung jambret. Lah kok solih deh mbak aku batin kok malah solih deh kan mbak aku awakmu ya semua itu lah iya aku gak istiqomah awakmu kok wis istiqomah awakmu dongane wis mandi aku kok ora betul top wis ngeri mau sapa iku sing brebes mau iya lah sing brebes milih kok ayo mantap itu wis luar biasa. Alhamdulillah barokah wiridan yang diijazahkan oleh Gus Ikdam. Saya sekarang punya mobil pribadi. Lah masa duwe mobil gak kuat bensin. La ilaha illallah. Ada. Ya wis lah gak apa-apa. Oh ya. Saksine sama mau. Ya. Luar biasa. Bojone hanya menjadi saksi akan semua kelemahannya. Melas ya. Badiru as-sayyi'at al-qadimat bil hasanat al-hadisat. Fa inna ahadakum law amila minas sayyi'at ma bainahu wa bainas sama summa amila hasanatan la'alat fawqa sayyi'at hatta tahmurahun. Bolo-bolo garangan kabeh, garangan wati kabeh. Walaupun dosa kamu itu kalau misalnya kita bariskan, kalau misalnya kita pasang kayak kita masang Lego misalnya begitu, atau kita masang barrier ini misalnya, ini sepanjang bumi sampai langit, kemudian kamu melakukan satu kebaikan, niscaya satu kebaikan itu akan menutup semua kesalahan yang pernah kamu lakukan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iki dawi Abi Ubaidah aminu hadhil ummah, orang yang paling terpercaya kata Rasulullah dari umat beliau, yakni Abi Ubaidah Ibnu Jarrah. Muga-muga dosane awake dhewe kabeh di ngapura. Baru kayak awake dhewe melu seneng melu maulidan. Tenan iki maulidan iki Masya Allah tenan Pak. Maulidan niku ini penting bagi kita semua, hanya untuk menunjukkan ana gurune para kiai kita namanya As-Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani Al-Makki. Sangel lima tekone tok sangel jenenge. Intinya dawe ini bahwa betul cocok. Nah aku cocok nih. Wis kowe nyandak gak nyandak pokok nyanding. Nyandak gak nyandak pokok. Ngene masalahnya. Apa meneh maulidannya tadi?
Saya percaya betul bahwa ketika Ma'ruf Al-Karhi mengatakan bahwa man hayya'a li ajli maulidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman wa jama'a ikhwana wa awqada siraja wa labisa jadida wa ta'attara wa tajammal ta'ziman li maulidihi sallallahu alaihi wasallam hasyarahu ma'an nabiyyin hasyarahu fil firqatil ula ma'an nabiyyin wa kana fi a'la illiyin. Kita semua yang banyak dosa, tapi kalau kemudian kita punya kesempatan nalika misalnya awakmu kabeh Allah Subhanahu wa taala dilalah diparingi rezeki sing rodok luweh, tolong adakan maulid. Tolong adakan maulid. Amu ini kan mek modal bensin. Rokok, bensin, mangan ya tomat. Sapa wong ning kono enek berkate. Enek gak sih? Wah, mantap. Ini maulid tenan berarti. Mergo maulid itu identik dengan itu, man hayya atau aman. Siapapun yang kemudian mengeluarkan uang untuk ngasih makan. Untuk ngasih makan karena maulid. Kemudian dia mengumpulkan banyak orang, tetangga, keluarga. Lho kok meneh koyo Mas Idam ini. Nglumpuk nih bajingseng samene akeh ya. Wa auqada siraja. Tadi itu saya sempat ditunjukkan oleh istri saya pembukaannya maulid malam hari ini. Wah kan awal kan untuk lampu-lampu Pak, gitu Pak, lampu-lampu luar biasa. Wa auqada siraja. Artinya untuk menunjukkan rasa bahagia atas kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, lampu-lampu luar biasa. Biasanya lo lampu-lampu iki apa sih? Salone mau ge apa mau? Oh. Hari ini lampu salon untuk maulid. Wala bisa jadida. Biasane kaosan sing ora patut, katokan cekak ngalor ngidul, rokok numpang kancane, ngopi ngejake gegeri tapi njaluk dibayari. Wayah maulid kemudian dia sok-sokan nyolong klambi takwane bapake. Untuk menghormati maulid Mbah Kanjeng Nabi. Orang-orang kaya itu hasyahullahu ma'al firqatil ula minan nabiyyin. Ma'al firqatil ula minan nabiyyin. Orang-orang kaya gini besok los dia akan jalan mendampingi para nabi. Ora usah dihitung kelakuane, wis pokoke iki wong semangat maulid kabeh melu. Toto-toto wong NU Pak ngene ku Pak. Sing tok percaya kabeh maulid. Lho nggih. Wis tenan niku. Pokoknya paham gak paham, nyandak gak nyandak, sementing bagus. Kowe kuwi sangat mungkin kayak ibu-ibu tadi itu mencintai, berharap, bersandar, bermimpi untuk bersandar kepada laki-laki yang gak jelas apa terus pokoknya aku mau sampai aku malah dilok nih semua laki-laki semua. Aduh, iki ojo lali, wong sing bakal nyafaati jenengan mlebu surgane Allah Subhanahu wa taala kuwi wong lanang jenenge Gusti Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ojo kuwabe mu anggap kuwabe kaya wong sing tau cedhok mbek awakmu, Lho. Iya, Pak. Loh, hari ini tumbuh penerus terbaik umat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ojo mau anggap masa lalumu kuwabe ning kene-kene. Wah, kuwabe wong lanang bajing-seng. Wah. Iku sing gum tau melu sabiru taubah, Sing wis melu ngerti carane supaya gak konangan. Itu goblok tenan wae pacaran. Pokoke ngono mah tepuk tangan. Aku mau tekon bis lali ae. Wes pancen aduh al-mar'u iku ala dini khalili. Falyanzur ahadukum mayu khalil. Aku mau rodok pinter cepet awakmu lho goblok kalau langsung lali. Lho tenan, aku sampe lali tekon ndi mau aku ceritane apa sampe lali ae. Tapi gak apa-apa, goblok-goblok lah. Pokok awake dhewe ketulis wong sing demen mek Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pinter hebat sangaro guanteng koyo model Sayyidina Roni ngono ya. Lek wong cinta bakal Nabi Muhammad abot saudara abot. Tenang, awakmu kudu demen mek bakal Nabi. Wajib kuwi.
pernah diciptakan oleh Kanjeng Nabi adalah orang yang terbaik yang pernah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tolong imani dan cintai juga Sayyidina Roni. Malah mantuk-mantuk biar. Ya, moga-moga mantuk-mantuk tekan hati tenan. Loh Kanjeng Nabi, mohon maaf ibu-ibu tadi yang ingkar dengan laki-laki tadi. Ibu-ibu yang nggak percaya sama sekali dengan laki-laki, mohon maaf. Rasulullah niku lanang dan sangat benar-benar bertanggung jawab akan keselamatan kita, baik di dunia ini sampai di akhirat nanti. Shallu ala Nabi Muhammad. Pelaku masa goban. Aduh, Pak, atasi Pak Kapolres. Tenang, Leono wong aduh ya sekali ya. Aku ampun aku lihat musuh ibu-ibu ya. Karena ibu-ibu itu satu-satunya makhluk Allah Ta'ala yang memang didesain untuk tidak pernah salah ya. Wes manut Bu, pokok sampean bener. Tapi Mbak Kanjeng Nabi niku Bu, ganti tenan deh awake dhewe. Kenapa kemudian sampai kita kamu wis ngantuk? Terus ya, las. Ya, oke. Tapi pancen Kanjeng Nabi ganti tenan mbek kita ndak. Kanjeng Nabi ku kita lagi nang mulai nyeluk kancane ndak ngono ta. Ndak iki lho, wong Kudus. Mbak Kanjeng Nabi ganti tenan mbek awake dhewe. Satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika nalika maca wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Kanjeng Nabi nalika ayat wala saufa yu'tika rabbuka fatarda itu diturunkan, yang artinya adalah kamu akan diberi hadiah oleh Allah Subhanahu wa taala yang kamu akan puas, kamu akan bahagia. Apa kata Rasulullah? La ardo wa wahidun min ummati finnar. Saya tidak akan pernah bahagia dan puas kalau masih ada satu pun dari umat saya yang kemudian terjajar di neraka. Artinya awake dhewe iki pancen setelan surga Pak De. Dadi nek awake dhewe sampai susah sumpek, wah, cah surga kok sumpek iku piye? Cah surga kok galau ibu piye? Kita ini setelan surga. Makanya KTP yang dibuat itu kan sifatnya 5 tahunan. Itu memang KTP sementara. KTP asli kita, alamat kita adalah Jannatin Naim, Jannatil Mukim. Allahumma pancen ngono, Pak. Pancen ngono. Ketika Rasulullah di hadapan Allah Subhanahu wa taala, wonten orang mahsyar. Ketika beliau sangat serius untuk memastikan semua umatnya selamat, dan beliau menundukkan kepalanya, langsung ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, ya Muhammad, irfa' ra'sak, angkat kepalamu. Kul yusma'lak, ngomonglah, kamu pasti akan didengarkan. Wasal tu'ta, kamu minta apa saja pasti akan kuberi. Wasfa' tusaffa, kamu pengen nolong siapa saja, tolong, pasti akan aku selamatkan, pasti akan aku bebaskan. Langsung Kanjeng Nabi dawuh, ummati, umat kula. Ya pun iki awakmu ngene iki sing baik. Coba bahasane Mas Tika mau ngrepoti apa? Ngrepoti petugas. Ngrepoti. Lah awakmu ki lek ngrepoti petugas modele kaya jebor, kaya Pak Tato, gak semua repoti kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam blok. Fayughal intalik, sudah kamu berdiri, berangkat. Fa'hrij manggana fi qalbihi adna misqali habbati hardal min iman. Masuk neraka. Coba kamu cek, kalau ada setitik, secuil, seukuran atom keimanan, keluarkan semua dari neraka. Kowe kan kowe, ya aku barang. Tapi
beda mbek awakmu. Aku iku imanku gede. Permasalahanku beda maneh mlebu neraka kuwi. Aku mbek Mas Iktan mlebu neraka gak mbek awakmu. Aku sesuk mlebu neraka tetep viral. Loh. Wih, saudara, awakmu enak kene to? Wah. Mas Azmi. Oh ngoten nggih, Mas gak delok aku. Ini ya. Saudara Azmi. Garangankah dia? Ya karo, gak apa-apa gue. Ya garangan tapi rada resik. Iya lah. Kalau kita rata-rata orang santri wong ngaji, iku mlebu neraka faktornya yang paling sering adalah karena dia banyak yang ia ketahui tapi sedikit yang ia amalkan. Dan yang membuat dia lebih dalam masuk neraka adalah ketika dia banyak perintah kebaikan, kemudian dia tidak pernah melakukan kebaikan itu. Dia sering melarang hal-hal yang buruk, tapi dia juga istiqomah untuk mengidam-idamkannya. Aku iseng tapi julungupe nang kono. Beda be awakmu untuk berkelas awake dhewe. Dan kiai-kiai model awake dhewe besok di nerakanya juga di tengah. Artinya akan menjadi tontonan jutaan umat yang masuk neraka. Kita semua. Ya kiai-kiai, ya aku bener. Betul awakmu ki pancen mau welas tenan iki ora salat, iki ora zakat, iki ora. Tapi zakat insyaallah awakmu gak mungkin mlebu neraka gara-gara zakat. Sekarang kok zakat iki lho apa? Ya wong-wong iki lho, kaya Pak Yani perang iki ya. Iki jelas digandoli malaikat faktore kurang loman sing los belas lagi ngono. Wis genah-genah kiai ning ngadani maulid gak nyumbang, gak ngono kuwi. Segera ide gandol wis ngono-ngono kuwi. Tapi enggak, insyaallah Pak Yani gak nyumbang lah. Yo mek titik kenal. Nyumbang ya. Nyumbang ya Pak ya. Khusus awake dhewe tambah ono ndak? Lele Oni wallahu alam, dia punya kamar khusus. Dia kamar khusus inden. Alhamdulillah. Tapi pada neraka nih. Dan kemudian kita semua akan diselamatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ojo gaya-gayanan, awakmu mboten Gus, kula mboten mungkin mampir neraka, gundulmu cepot. Apa nih gak mungkin? Sekelas Abu Bakar ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan orang terakhir keluar dari neraka, langsung beliau matur kanjeng Nabi, jenengan dongani jenengan pangestoni, mugi-mugi tiyang terakhir niku kula. Orang terakhir itu saya, itu kelas umat terbaik. Orang terbaik, kok nek awake dhewe kok kaya-kayanan surga iki, on the way surga mbahmu. Poso yo kok bolong tau nglakoni. Ya ngono lho, aja gaya-gayanan mau tutup-tutupi. Lah, masih aku, padha wae. Aku iku poso kuat mergo turu. Siji turu pindho isin. Iya ta. Makanya aku entuk undangan misalnya, apa lek posoe undangannya apa istilahnya ngono kae? Kok buka bersama duduk pengajiannya temanya apa jenenge? Nuzulul Quran. Nah, wah seneng aku. Apa maneh ada sing kira-kira oleh mokel. Oh, mesti budal aku ya. Lek undangan Nuzulul Quran Blitar. Bayuh iki dosa tok iki malane. Nuzulul Quran mana? Misalnya Jawa Tengah, Semarang, Jakarta. Budal. Ini kesempatan kita menampilkan diri. Mergo mokel, asline padha wae. Bedane awakmu luwih tatak ngedepi malaikat daripada awake dhewe. Kira-kira ngono ya. Lah awake dhewe iki asline pengen ya, lho tenan. Aku iku tahu. Poso-poso, dilalah ibu kula niku kan nek libur siam niku kan bolo-bolo santri niku kan do mantuk. Bocah-bocah gak jelas niku kan do mulai kabeh. Akhirnya anaknya sangat terbatas sekali. Kemudian ibu niku dawuh, nah biasanya nek menjelang lebaran itu kan ada kayak semacam tukar uang baru itu loh Pak. Ini zaman jahiliyah piye niki. Artinya itu selawas sih. Wes pokoknya aku akhirnya neng bank neng Kediri. Ida utriko Kediri ku maksudku kutho. Lah ngene aku kan desa masalah. Ya padha ambek gila apa jenenge Pak apa ki Kang Gayam ngene iki lho. Wis padha-padha eleke jenenge asline. Mungkin aku jenenge pelosok, kini Karanggayam. Tapi dari pelosok dan Karanggayam, insya Allah akan lahir bibit-bibit terbaik untuk bangsa yang kita cintai ini.
budal lah aku. Dilelah kena banjo. Banjo niku jenenge apa to Pak asline? Traffic light. Traffic light. Takut juragane. Fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Takut ahline. Takut Pak Kapolres. Ngomong Kapolres, opo ya jenenge lali? Ternyata gak lali deh. Ternyata gak lali deh. Ono banjo mandek. Lampu merah kita berhenti hanya untuk derek dawuh panjenengan Pak. Asli teng Quran boten enten, teng kitab boten enten. Asli Pak itu Pak. Niki murni kok nderekaken panjenengan tok Pak. Mandek lah. Wis penak-penak ndelok ning peda ngono iki. Kula kan digonceng, kula teng wingking digonceng. Ngetapel pengen wis kok ya mene jam 8:30 isu. Tolah lah kok enek bocah dengan santainya kalau kita cilik ngono kae kita awek senare mek telu ngono kae. Sing suarane gak jelas. Kebal kebul. Nyapo kok sing dadi Gus aku gak dhek. Cingseng tenan to gitu ya. Kayak ngono ya cek sempat nangani awake dhewe ngometungi teh gaplek berarti wae. So aku skep ngambune rokok teh. Loh, aslinya pengen mokel kaya sampean ngono kuwi. Isin. Asli, Mas Ikdam delok di pameri wong tenan. Apen di wonge menungsane sing tato tok lho. Sak bathuk-bathuk ana tatone, bathuk endi nek tatone kuwi? Sampai apa Gus? Lato-lato iki ya. Wis pokoke lho. Saudara Apen kuwi anggar upload di tempat-tempat yang menarik begitu. Aku yakin Mas Ikdam jadi yo pengen dijak rono. Tapi baik lek konangan ST piye ya. Konangan garangan-garangan piye gitu. Asline ngono padha wae. Maka tidak layak siapapun di antara kita kemudian merasa lebih baik dari yang lain. Moga-moga kita semua dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang paling penting iki terakhir lho. Siji, jangan sekali-kali kita merasa sudah baik karena kemudian kita hanya sekedar istiqomah melu ngaji, malah jadi istiqomah jamaah, malah biasa saja. Teruslah berharap moga-moga apa yang kita lakukan ini benar-benar diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kayak tadi didhawuhkan oleh Mas Ikdam, muga-muga awake dhewe kabeh estu-estu diakoni santri-santrine para kiai-kiai. Sing nyambung sampai bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan awakmu aku yakin awakmu itu kan bocah sing duwe perasaan iki istimewane awakmu timbang aku iki sitok asline. Lek kon masalah ngalime kan ya jelas bae. Wah, gak istimewa mek siji tok. Ketika kamu berangkat dari rumah dengan segala keterbatasan yang kamu miliki, kamu penuh perasaan bahwa kamu adalah pendosa di mata Allah Subhanahu wa taala. Iku wae. Sedangkan mungkin kayak saya ini berangkat dari rumah hanya sekedar pengen nyopo awak-awakmu, pengen gojloki awak-awakmu, tidak memiliki niatan yang sebaik kalian semua. Maka daripada itu saya minta dengan sangat dengan ketulusan hati sama tungakno muga-muga majelis iki istiqomah, muga-muga sahibul majelis kayak Mas Ikdam sak keluarga khususnya Bunyai iki jimat, Bunyai iki jimat. Mas Ikdam iso koyo ngene iki barokahe Bunyai. Oh coba ya kayanan ngomong Mas Ikdam, aku pancen mbuh, aku pancen istimewa tenan. Satu-satunya makhluk Allah Subhanahu wa taala sing pantes ngomong aku iki pancen mbuh iku mek Bagio almarhum. Ya. Bagio iki ono lho. Nah, aku iki pancen mbuh lek. Tapi Mas Ikdam tidak punya satupun, tidak punya kelayaan dari sisi manapun untuk merasa bahwa apa yang ia terima hari ini adalah berkat dia yang sangat luar biasa. Tidak. Mas Ikdam ini pancen putu-putune keturunane wong solih-solih dan kemudian dituai dipanen oleh beliau. Bahkan ini DE sampai kemudian merasa lebih hebat daripada pendahulunya. Mohon maaf, pendahulumu mampu menciptakan kamu. Buktikan bahwa kamu juga akan memiliki penerus yang tidak kalah bahkan lebih baik daripada kamu. Aku mau disebut jenenge mau tepuk tangan. Susah aku ya Deni Cak Nan ngono. Iki masalah iki gak apa-apa. Aku gak tahu mau undang sing pasane penyanyi-penyanyi model ngono gitu Mas. Lah, goblok kowe. Wayah ngono kuwi kan aku iso berkamuflase. Ya lho, iso
gayane melu delok tapi dengan alasan nekani ya kan gak teman-teman konangane ya kae. Ini kapan-kapan diundang nek ono penyanyi-penyanyi sing tok ngono kuwi. Lah wong rene sing nyusul belas gak berkualitas apen. Pak Tato kuwi nyapa rene lho. Aman Pak, aman apa nih? Kuwi nyapa rene. Iki jelas ngrepoti petugas. Tuwa kok teko ngekeki penggawean. Gak jelas teraku nyapa. Ayo Pak, sudah ditunggu banyak umat. Wah iya ada. Pas nunggu model ngene-ngene iki la ilaha illallah. Aduh. Iya muga-muga Mas Ikdam terus sehat. Betul sehat Mas Ikdam itu. Mas Ikdam itu termasuk ketololannya adalah kamu gak oleh muni ngono kuwi ya kan? Adalah terlalu cintanya Mas Ikdam terhadap jamaah Sabilit Taubah. Itu salah satu ketololannya. Dimanapun rasa cinta pasti akan menyiksa. Semakin kamu cinta, semakin kamu tersiksa. Orang yang sangat mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala merelakan dirinya untuk tersiksa setiap hari dengan melakukan ibadah-ibadah dan ketaatan-ketaatan. Di mana semua yang lain pada tidur, nonton bola, nonton Liga Champion, delok YouTube, delok TikTok, dia akan bangun kemudian wudhu di masa-masa yang sangat dingin, kemudian sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keseksa. Kayak jenengan lah Pak, saking cintamu sampai ibu-ibu, super. Ya kakak terus nih, kasih terus, mulai bahaya gitu. Nah, kasih terus. Pokoknya ibu-ibu top. Wes gak ono salai los tanpa hisap. Padahal kalau musuh jenengan ya. Makanya aku mau nih Sidoarjo, aku cerita. Kalau Sidoarjo tuh, kalau Sidoarjo cerita, sudahlah ibu-ibu itu mau makan apa saja bebas itu. Tidak apa-apa, bebas. Karena tidak ada satupun orang hebat yang kemudian tidak dilahirkan dari ibu-ibu. Pun jasa jenengan pun, masya Allah pun, pokoknya sip, pun jelas bebas. Artinya jenengan tidak mungkin kemudian kita nilai hanya dengan sekedar jenengan neriting kiri kemudian tahu-tahu belok kanan. Tidak, jenengan jauh lebih hebat daripada itu semua. Pokoknya top. Wes. Oke, kalau teman-teman dicerita, jangankan sekedar belok kanan secara mendadak. Bahkan jeung Nabi niku ana awwalu may yaftahu babal jannah. Aku itu orang pertama kali mlebu surga dan saya yang pegang kuncinya. Saya yang buka pintu pertama kali, tapi tahu-tahu saya disalib oleh ibu-ibu. Kan biyen ibu-ibu iku mesti ngono kuwi. Aku iku penak-penak di patwal. Patwal itu cukup bahaya. Puas. Ada wong wani nyedek iki enak ibu-ibu dengan tenangnya tahu-tahu berada di tengah patwal dan mobil saya. Kambek supir gua dibel, ojo, tenan ojo. Semakin mobil semakin menakutkan bagi kita. Sudah, los. Wes terserah, ibu-ibu yang piye pun terserah. Kira-kira menurut lah. Tapi kita semua bisa seperti ini karena doa beliau. Moga-moga ibu kita selalu disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boleh, wonten mawon. Semoga muga-muga awakmu kabeh iki bakale mundhak apik. Munda menarik dan kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam munda marem nyawang sampeyan kabeh. Muga-muga awakmu, dulur-dulurmu, tangga-tanggamu, khususnya anak-anakmu bakal kan yo akad. Muga-muga bakal iki pancen salon biasane iki lho Pak. Ya, muga-muga anakmu bakal, muga-muga didadekno anak-anak sing apik. Moga-moga bisa meramaikan dunia keislaman, meramaikan madrasah-madrasah, pondok-pondok barokah demenmu ning Mas Ikdam yang merupakan jalaran utawa lantaran atau jalan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngapun dengan aku datang sedaya mawon khususnya datang punya yoi espresso ampun-ampun Mas Ikdam sing jenengan suwuk niki bajing-seng sedaya niki jenengan dongani muga-muga dados ahli ilmi ahli khair. Bocah-bocah yang berkualitas
kemudian juga memiliki banyak isi tas. Lah tenan ahli khair kuwi cara bapakku, iku maksudnya sugih. Sugih aja sampai kalah kambek. Tenan aja sampai aku wis trimo bes. Aku wis gua ya gayanan tenan. Gak muga-muga barokah dongane sedaya kiai khususnya dongane Ibu Nyai. Muga-muga awakmu ya berkualitas secara keilmuan, secara pengamalan, dan kemudian muga-muga dimudahkan dalam rezeki. Tenan, coba Bapak kula al khair niku manane pancen sugih, Pak. Sugih. Mergo semua kata atau semua ayat dalam Al-Quran yang menggunakan kata khair sing asline maknane kebagusan itu isinya adalah uang, isinya adalah kekayaan. Mergo tidak ada orang bagus di mata ibu-ibu kecuali yang isi tasnya cukup bagus dan ganteng. Tenang, awakmu juga gaya-gayaan. Makanya garangan wati yang hari ini belum laku. Ojo pisan-pisan percaya kabeh bajing sing teko dengan hanya sekedar membawa cinta. Ingat, kamu dibesarkan, dididik, dijaga oleh orang tua penuh dengan cinta dan kasih sayang. Ojo sampai teko modal. Mari kita mulai semuanya dari nol. Anggitmu pome Pak Yani nol, Apa-apaan? Kamu ini dididik, disekolahkan, dipintarkan, teko-teko ono garangan teko. Ayo kita mulai kehidupan ini, mulai dari nol. Nol apa nih? Tidak bisa. Ayo kita mulai dari tengah yang agak atas. Allahumma muga-muga awakmu kabeh paring gampang be Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten ingkang agung. Ahyan wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahal yang Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi فحين قربا ودع هذا الحبيب علنت السماوات والأرض ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود إلهي على بالوجود تفج وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعد سبحان الله الحمد لله Krishna